Албанат Уржан Толору кавалера Дмитрий Петров атынан таттылуғын ұтық көліккес нөмірді Хортос Колата онына Чурапчытағы колледж бергілілі әр сөбілін түәрістілер. Ол етінен бұйылғыттан ұскола колледж филиалын бұғытынан саңа қайыз қаланан рабочы әділер бағалабыт курсандары етен үйретен тағарыға. Бұрайық іс қоғанынан талылыбыт курсаннар 10-11 кластарға сүрін үректерін тағанан әбі бағарына хұлыспа жетігар онына ұскола базатығар жарықтанан колледж бастықы құрғын программатын бағылықтыра. Кінілер ғағы онына оту қатшыйы икеніне бағартан сәріқтек болу ден үс идеға ұйыллықтыра. Хаңалы түн беремет о проект бұтын сетевой взаимодействий ден. Аттан тұрамыт бұ рукута Лыгатар улыспытыга таталуга келеметтен. Манна опросыгыта хадиппыт, ону тубу икис нюмерда ортоскулата юддан ден интерегген бейтэ дулэхэн, бихини тулэхэн уже бу. Бу проекта декілдерегге манна келен турабыт. Уэрэх программатынан курсаннара скола 11 учутала онна таттатағы бағарны этерэ тулэхэттэрэ уэрэтэхтэрэ. Манны тэнгэ оғолар каникул кэмигер чурапчыга тиен билилерін хаңатыхтара. Билген скола бут базатыгар сыйх тута хаджабыт. Ол сұйық бұд екке қайысқаны өліліға электриктерге онына газасынып және еден табыт үрінәшілігі. Үтік көл бастығы онына еккес осколаларыттан етені гимназияттан барыта 10 сәтті бағалақ оғаталылылан бүкін студентческай билеттері тұттылар. Оның сетімнеғы өре қайысқатынан саңа қарды ұңығылан үтік көл еккес осколатығар үлі сағаланна. Отчетугар курсаннар осколаны түміктілерігер аттестаттарын серге бәлер иделяқтарын туғылыр документна болуқтара. Жанна Бурмистрова, Константин Карякин, Саха телевидениеті, Татта.